Tulai Khristiante i gamtat ahi innkuan khat peuh sungah innkuanpihte khat limlim khual a zit ding tak uh ciangin ah ahi zongin, vai khat peuhpeuh a kuankhiat ding tak ciangin a kuankhiat ma un ah Pasian in hong cingkep nading cih ahi zongin ah, sumzongte ahih leh sumzonna ah Pasian in a thupha pianna lawhcinna hong piak nading ci-in ah i siate i upate sam in ah ak khat peuh ngo maw, ahih kei leh ui khat peuh ngo maw, keel khat peuh ngo maw ci-in ah i bawl thei a. I siate a kipan i upate zong lungdam takin ah hong pai in ah tua biakpiakna an i piak pen hong neu in, lungdam takin ah thu hong ngetsak in ah thupha hong pia un. Tua tawh a khualzinna kikha thei hi hang. Hih thu pen Khristiante i kammal ah a thupha dawhna ci-in ah Pasian tungah ki-apna cih ahi zongin ah kammal zang thei hi hang. Ahi zongin ah hih pen khatvei tak ciangin ah Lai Siangtho lui sunga ganhing biakpiakna, meihal biakpiakna tawh nakpi takin ah kibang ka sa hi. Hih meihal biakpiakna pen kumpi Saul in ah gal a do ding tak ciangin siampi Samuel hong zetkai luat tak ciangin ah siampi Samuel ngak zo nawn lo in ah biakpiakna hong nei uh hi. Tua a ngak zawh le a ngak zawh loh thukhat in ah Filistia-te tawh a kido ding tak ciangin ah a kido ma un ah biakpiakna Pasian tungah na nei uh in ah, tua mah bangin ah Pasian ah gualzawhna na pia hi. Gal khat a do ding tak ciangin ah gual a zawh nop man un ah Pasian tungah biakpiakna na pia un ah, tua tungtawnin ah gualzawhna hong nei uh hi. Tua mah bangin ah Abraham zong Pasian in ah biakpiakna na kal in ah, Pasian in ah thupha a piak ding tak ciangin ah biakpiakna na ngen in, tua mah bangin ah a biakpiakna na pia in ah a tapa na tawm tawh a pia dingin ah a kizo in ah na om hi. Tua khit takteh kumpi David i nuntakna i et tak ciangin ah zong a mawhna sate hangin ah Israel gamah pulnatna hong tun tak ciangin, tua pulnatna a kap nadingin ah Pasian tungah biakpiakna na pia in, tua panin ah Pasian in ah tua pulnatna na vengsak hi. Hihte i et tak ciangin ah Lai Siangtho lui sungah i et tak ciangin biakpiakna limlim tawh gualzawhna ahi zongin, thupha sanna ahi zongin ah, natna panin ah damna ahi zongin ah, Topa in ah tua biakpiaknate na sangin ah, tua biakpiakna hangin ah hih hamphatnate na ngah thei uh hi. Tua pen hih ei Khristian tu laitak i dinmun ah i tun tak ciangin, a diakin ah ei Zomite in ah tua pen limzat mahmah hi hang. Khristian i hih ma in ah dawi bia in ah i nu le pate, i pu pate a om lai in ah, vai khat peuh a neih uh tak ciangin ah, lo a kuan ding uh ciang ahi zongin ah, a dam loh uh ciang ahi zongin ah, biakpiakna mede, meihal biakpiakna na pia uh in ah, dawi na thoih uh in ah, tua tawh a lunggulh uh na ngah thei uh hi. Tua ei i culture, i ngeina, i zat ngeina, tanglai pupate zat ngeina, i lungsim ah zong om. Tua kizom suak kawm leh Lai Siangtho sunga a om ahi, Lai Siangtho lui sunga a om kumpite, siampite, Pasian mite i zat teng pen, tu-in ah Khristiante i zat pen zat ding mah a kilawm lai ahi hiam cih pen ngaihsut huai ka sa mahmah hi. Lai Siangtho Thak sungah en leng, Jesu i hong sihna pen biakpiak tawpna, sisan luangin ah biakpiak tawpna hi a, i kha ading ahi zongin, i pumpi ading ahi zongin ah, i mailam khempeuh adingin ah a kicing biakpiakna ahi hi. Lai Siangtho lui-a biakpiaknate ahih leh khatvei ading biakpiakna hi a, ahi zongin ah Lai Siangtho Thak Jesu hun hong tun tak ciangin ah, Jesu i hong kitatkhiatna, hong kipiakkhiatna, hih biakpiakna, meihal biakpiakna pen a tawntung dingah a kicing ahi hi. Tua a um mi, a sang mite in ah biakpiakna dang kisam nawn lo hi ci-in ah Lai Siangtho in a gen mah bangin, i siate in zong sermon na sungah a gen in ah, eite in zong i up i san mah hi napi in ah, ahi zongin ah, hih biakpiakna bangmah ahi, lam khat pan gen leng, hih meihal biakpiakna mede, Pasian thoihna ci ding hi a, hih biakpiakna pen a Kawlte pau le matih mata takin ah ei Khristian sungah hong lut kik mawk hi. I nute i pate khatpeuh a mang uh hong hoih lo, a sun mang uh hong hoih lo, a zan mang uh hong hoih kei leh, mede a tate ading ahi zong maw, innkuanpihte khat peuhpeuh adingin a mangsia khat hong nei zenzen leh bang hi uh hiam cih leh, pai tingteng in ah a pawlpi a Pasian nasem teng samin, upate samin ah, kha lamah thunget a hat mahmahte samin ah, tua teng an nekpih in, tua teng nek dingin ah ui khat peuh maw, vok khat peuh maw, keel khat peuh maw, ak khat peuh maw go in ah, tua thunget la in ah gamta thei hi hang. Tua i gamtat mah bangin ah zong i nuntakna sungah hong piang le zong a kilawm tampi tak om hi. Tua hi leh hih gamtatna pen Khristiante in ah i gamtat ding a kilawm mah ahi hiam cih pen a nakpi takin ah lungngaihhuai ka sa hi. Lai Siangtho sungah tua bang gamtatna pen om hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho lui sung hi. Thupiak masak sungah hi. Ahi zongin tu-in ah Lai Siangtho thak thupiak nihna sungah Jesu i kipiakkhiatna pen i dam nadingah zong kicing hi. I gualzawh nadingin zong kicing hi. Thupha san nading, i hauh nadingin zong a kicing hi. I kha ading zong a kicing hi. Na khempeuh ading a kicing hi ci-in ah Lai Siangtho kammal sungah mu in, i siate in zong gen cih tak gen i mah ta se leh, bang hangin ah Khristiante i nuntakna sung hih thu pen zang teitei lai kha i hi hiam cih pen a nakpi takin ah lungngaihhuai ka sa hi. Gengen napi hangin ah, um ing cici napi in ah a um taktak zo lo zaw i hi hiam? Ahih kei leh hih lam khat panin ah Satan i hong khemna ci ding hi a, hih i ngeina khat i hong khemna ci ding hi a, tua khat pen tel lo zaw in ah a sem kha a gam kha zaw i kha diam? Tua pen a nakpi takin ah tulai Zomi Khristiante in ah i lungngaihhuai mahmah thu ahi hi. A diakin ah pastorte, Pasian nasemte, evangelistte, missionaryte, Lai Siangtho sangkahte in ah hih thu pen i lungngaih ding a kisam ahi hi. Mipite in ah tua bang lunggulh ahih phial leh zong, ei Pasian nasemte in ah, Lai Siangtho sangkahte in ah tua pen Lai Siangtho tawh kituak hi kei vaw. Lai Siangtho sungah om mah ve i cih leh zong, Lai Siangtho tawh kituak i cih leh zong, Khristiante gamtat ding tawh kituak mah hiam cih pen i theih ding ahi hi. Lai Siangtho sungah om khempeuh pen tu hunah gamtat lai ding zong na hi khin khol nawn lo hi. Tua ahih manin ah tu hun tak ciangin ah tua i tate a dam loh khat, i innkuanpihte a dam loh khat, a dam nadingin ah thunget i lakte, thunget lai-in ah gan i gawhte, tua khit tak ciangin ah, a khualzin ding tak ciangin ah siate samin ah gan khat peuh i gawhnate ahi zong, i mang khat peuh hoih loh tak ciangin ah gan go in ah i siate samin ah thunget i lakna, ei Zomi pau in ah hi leh thunget la ci-in ah kammal hoihsak mahmah in ah i hih pen lam khat ah a Pasian a thoihthoih, tua Jesu i hong tatkhiatna pen kicing lo hi ci-in ah teci a pangpang khawng i kha zaw tam maw cih khat pen a nakpi takin ah lungngaihhuai ka sakna thu hong pulak ka hi hi. In ah nang e leh bangci na ngaihsun hiam mede? Hih thu pen a i siate tawh nakpi takin ah kikuphuai a, a lungngaihhuai thu khat hi ci-in ah ka muhna le a ka lungsim hong lawng kha mahmah thu khat hong hawmsawn ka hi a, i muhdan tek mede, no zong na muhdan na sandan tek uh comment ah nong gelh nadingin ah Jesu min tawh a kizawn hi hang. Lungdam.